Vim koj tsis kam yuav kuv es kuv thiaj ua ib siab tuaj mus yuav Suav lawm. Txoj ntawm no kuj yog ib txoj dab neeg sib hlub tu siab kawg nkaus li. Kuj yog ib tug viv ncaus koj kuj sau tuaj hais tias ua lub neej es yus nim yog ib tug ntxhais, es yus nim xav yuav luag npaum cas los yog luag tsis yuav yus, ces yus yeej tsis pom qab yuav mus yuav luag li cas li. Yog li ntawd koj thiaj muaj koj txoj neej neeg ntawm no tuaj rau kuv piav rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog thiab. Kuv kuj ua tsaug ntau ntau uas koj tseem muab koj txoj neej neeg ntawm no tuaj rau kuv piav rau peb sawv daws tau mloog thiab. Kuv yuav muab piav raws li nram qab no. Nyob rau xyoo 2020 ntawd kuv muaj ib tug hluas nraug wb sib sib tham zoo zoo kawg nkaus li. Ces yog li ntawd wb sib tham los txog rau xyoo 2022 ntawd, kuv hais rau nws hais tias kuv lub hnub nyoog los tsis yog tsawg lawm, koj lub hnub nyoog los tsis yog tsawg lawm. Kuv xav mus ua ib lub neej, xav mus pib ib lub neej, es yus khwv yam twg los thiaj yog yus li, es ntxov tsis mus los lig yeej yuav mus. Es yus yog ib tug ntxhais thiab yus yog ib tug neeg lawm, ces yeej kawg yuav txiv yuav poj niam xwb tiag tag. Es yog koj kam no ces wb sib yuav. Tab sis kuv tus hluas nraug hais rau kuv hais tias nws tsis tau muaj nyiaj. Ces yog li ntawd kuv los kuj muaj hnub nyoog li ntawm 20 tawm xyoo lawm thiab. Kuv kuj mus ua zog tau txhiab puas nyiaj thiab. Ces nws hais rau kuv hais tias, yog hais tias 9 los koj yuav yuav, 10 los koj yuav yuav no ces muab koj cov nyiaj rau kuv, es kuv mam li coj tuaj ua wb tshoob no na. Ces kuv hais rau nws hais tias li ntawd los yeej tau kawg, kuv cov los yeej ib yam koj cov, koj cov los yeej ib yam kuv cov. Tab sis yog koj xav yuav kuv tiag tiag na, thiab yog koj hlub kuv tiag li koj hais no ces koj mus qiv mus txais, koj mus qiv mus txais es tuaj yuav kuv. Es thaum koj mus qiv mus txais tuaj yuav kuv tag es kuv niam thiab kuv txiv lawv phij cuam kuv thiab ntxiv kuv cov thiab, es wb mus txog nuj nqis tshuav li cas kuv mam muab kuv cov nyiaj rau koj them. Ces kuv tus hluas nraug txawm hais rau kuv hais tias, es nws tsis pom qab mus qiv mus txais lawm. Kuv tus hluas nraug no mas nws tsis yog ib tug hluas nraug xuam xuam lawm na, nws twb yog ib tug yawg nrauj lawm, nws twb muaj ob peb tug me nyuam lawm thiab. Ces nws hais tias nws twb nrauj ob zaug poj niam lawm, ces nws xuaj xuaj kwv tij tsis kam txais rau nws li. Ces kuv hais rau nws tias, qhov koj ntag, qhov kuv hais tias kom koj mus txais na, rau qhov hais tias koj twb nrauj ob zaug poj niam lawm, kuv cia li muab kuv li nyiaj rau koj yuav kuv xwb. Yuav yog koj xav yuav, koj tsis xav yuav lwm hnub koj yuav tsis hlub kuv li koj ob tug poj niam los thiab, ces kuv tsis tshua ntseeg koj thiab. Wb mas yeej sib tham zoo zoo kawg nkaus li, noj ua ke nyob ua ke li niam txiv lawm xwb, tej laus los yeej paub tag li lawm. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias yog koj mus qiv mus txais ces thaum wb rov qab mus txog kuv mam li them rau koj. Ho yog koj tsis kam mus qiv mus txais es koj kom kuv cia li muab kuv pob nyiaj rau koj, es koj nqa mus tsev es koj mam rov qab tuaj yuav kuv no ces tej zaum kuv tsis kam. Ces nws hais rau kuv hais tias yog li ntawd ces tos lwm xyoo thiab no lauj. Ces kuv thiaj li xav xav, kuv thiaj, tej zaum ntshe lawv tsis kam yuav yus tiag, lawv lam tham yus lam ntxias dag yus xwb. Ces yog li ntawd kuv thiaj li ua ib siab hais tias kav liam, cia pom tus twg zoo los ntshe kuv yuav mus. Ces lub sij hawm ntawd kuj muaj ib tug phooj ywg nws kuj hais rau kuv hais tias nws muaj ib tug, nws yuav txiv nyob rau Suav teb na. Ces nws hais tias nws muaj ib tug, nws tus txiv tus phooj ywg xa tau ib tug poj niam es xa duab tuaj kuv saib seb kuv puas nyiam. Ces nws xa duab tuaj kuv saib, kuv kuj xa kuv li duab mus rau nws saib, ces nws kuj hais tias nws nyiam kuv thiab. Ces yog li ntawd nws thiaj li teem hais tias lub 6 hli es nws yuav tuaj yuav kuv, kom kuv txhob mus yuav leej twg no na. Nws hais tias nws nyiam kuv kawg nkaus li. Es yog kuv kam no ces nws xa nyiaj tuaj es kuv ua ntaub ua ntawv, ua passport tej, es nws tuaj txog ces wb cia li mus lawm xwb. Tab sis kuv tsis kam, kuv hais rau nws hais tias tsis kam. Koj pom kuv daim duab, kuv pom koj daim duab mas yeej yog, tab sis txoj kev sib yuav tsis yog ua si, yog tiag tiag, yuav sib yuav tas ib sim neej. Es yog koj kam no ces koj kav tsij tuaj tso, tuaj es wb sib pom kiag tus neeg tiag tiag. Yog koj yeej nyiam kuv thiab kuv yeej nyiam koj tiag no ces mam li sib yuav. Vim kuv paub hais tias txoj kev sib yuav tsis yog ua si, thiab tsis tas li ntawd peb ua neeg nyob muaj ib yam tseem ceeb tshaj plaws kuv tsis paub ntawm lwm tus. Tab sis nyob li ntawm kuv tus kheej mas kuv xav hais tias lub ntsej lub muag twb tsis npaum li tus ntxhiab tus pa na. Yog hais tias sib yuav tau es nws tus pa tsis xis yus, yus tus pa tsis xis nws, ntshe yuav laj ua neeg mus txog hnub tuag. Ces kuv thiaj li tsis kam, kuv thiaj hais rau nws hais tias kom nws kav tsij tuaj tso. Ces yog li ntawd thiaj tos tos txog lub 6 hlis ntuj, lub xyoo 2022 lub 6 hlis ntuj, ces lub sij hawm ntawd nws kuj hais tias nws qhov hauj lwm tsis tau tiav ces cia nws ua hauj lwm mus ntu puav tso nws mam li tuaj. Ces nws kuj tsis tuaj thiab na. Ces lub sij hawm no kuv kuj tseem tham kuv tus hluas nraug no zoo zoo kawg nkaus li thiab. Tab sis kuv yeej hais nws hais tias koj puas yuav kuv, yog yuav no ces yuav, yog tsis yuav no ces kuv yuav mus yuav txiv lawm. Tab sis nws yeej tsis pom kuv tham hluas nraug li, rau qhov tias cov Suav no mas lawv tsis siv Facebook, tsis siv ev li peb, ces kuv tus hluas nraug no nws thiaj li tsis pom. Ces yog li ntawd wb sib sib tham ib ntus, ces txog rau lub 11 hlis ntuj xyoo 2022 ntawd, ces kuv tus txiv Suav no nws txawm tuaj, nws tuaj txog ces kuv thiaj li mus ntsib nws nyob rau nram Vias. Thaum kuv mus txog nrad kuv mus pom nws, mas nws yog ib tug neeg loj loj siab siab zoo zoo nraug kawg thiab. Kuv mus piv nws mas kuv twb me me aiv lawm xwb, kuv kuj ntshai ntshai nws thiab, vim rau qhov hais tias nws loj loj siab siab ces yus kuj ntshai tsam luag tsis nyiam yus thiab. Ces yog li ntawd kuv thiaj li hais rau nws hais tias es ua li no nws pom kuv kiag nws puas nyiam kuv, nws kuj hais tias nws nyiam thiab. Ces nws thiaj li hais tias kuv puas kam coj nws los saib peb lub tsev. Ces kuv thiaj coj nws los saib peb lub tsev, saib peb lub zej lub zog, saib tau ob peb hnub ces nws hais tias nws tuaj los tuaj sij hawm tsawg tsawg xwb, ib hlis xwb, es yog kuv nyiam nws thiab no ces kom wb mus sib yuav xwb, rau qhov hais tias nws los kuj tsis xav tos lawm thiab, nws xav rov qab mus tsev lawm no ces nws tuaj nyob tau muaj peb plaub hnub xwb ces nws hais li ntawd. Kuv tus hluas nraug no mas nws ho nyob rau puag pem Ub Doos Xais ces deb deb kawg nkaus li ces nws kuj tsis paub hais tias tus hluas nraug kuv tus txiv no tuaj saib kuv lawm thiab. Peb no mas peb nyob rau nram Vaj Vias no xwb yom. Tab sis xyoo 2022 ntawd ces no nws yeej tuaj nrog kuv nyob nrog peb ua liaj ua teb tas li xwb. Ces nws kuj paub ib co Hmoob nyob ze ze ntawm peb no thiab no na. Ces yog li ntawd nws yeej tsis muaj txheeb muaj ze ces nws tuaj nws yeej tuaj pw kiag ntawm peb xwb, tab sis nws ho mus zeem ib co kwv tij nyob ntawm peb zos thiab, zeem ib tug muam nyob ntawm peb zos uas yog lawv xeem nyob ntawm peb lub zos ua nws tus muam. Ces yog li kuv tus hluas nraug Suav no tuaj nyob tau ob peb hnub ces kuv tus txiv no tuaj nyob tau ob peb hnub ces nws txawm hais tias yog kuv kam no ces kom wb sib yuav xwb. Ces kuv thiaj li xav xav, kuv thiaj li hais rau nws hais tias yuav los yuav. Nws tuaj nyob tau ob peb hnub, kuv kuj nyiam nws tus ntxhiab tus pa thiab. Nws kuj yog ib tug neeg loj loj siab siab zoo zoo nraug, hais txog lub ntsej muag ces yeej tsis tib puag thaum kuv pom nws daim duab los lawm. Tab sis tshuav hais tias nyob tsam yus tsis xis lawv tus ntxhiab tus pa xwb. Ces yog li no nws thiaj li hais rau kuv tus phooj ywg ntawd hais tias kom nws thiab nws tus txiv nkawd tuaj tso es wb yuav sib yuav. Ces nws thiab nws tus txiv nkawd thiaj li tuaj nrog kuv niam thiab kuv txiv peb tham. Ces thiaj li hu tej nyuag nais npab ntawd lawv tuaj tib si. Lawv tuaj ua ntaub ua ntawv tag, ces nws them nyiaj tag rau kuv niam thiab kuv txiv lawm, ces nws coj kuv nrog nws los nyob nram Vias. Wb nyob nram Vias tau muaj ob peb hnub, ces lub sij hawm no kuv yeej tsis tau muab kuv tus hluas nraug nplov na. Tab sis kuv yeej muab nws hu ces kuv yeej tsis txais lawm. Ces yog li ntawd, kuv tus txiv no los lawv kuj yog neeg siab loj thiab, xov tooj nrov yus tsis txais los lawv yeej cia li kav liam thiab. Ces wb nyob tau ob peb hnub nram Vias ces wb ua tau ntaub tau ntawv ces wb cia li tuaj rau sab Suav teb lawm. Ces wb kuj ua ntaub ua ntawv tsis ntev thiab, wb ua tau muaj ntshe peb hnub los plaub hnub xwb ces wb ua tau kiag lawm ces wb cia li tuaj rau sab Suav teb lawm. Ces thaum wb tuaj txog rau Suav teb, wb tuaj nyob tau muaj ib lub hlis. Ces lub sij hawm ntawd peb tuaj txog tom Suav teb no ces tsis muaj xam nyas li lawm na. Facebook los hu tsis tau li lawm, WhatsApp los hu tsis tau li lawm. Facebook ces koj yeej hu tsis tau, sau ntawv tawm yeej xa tsis tau li lawm. Tab sis lub WhatsApp no ces sau ntawv tseem laib me ntsis me ntsis na. Ho txog ntawm nim no hu thiab kaw lus no ces, kaw lus no ces ntev ntev mam mloog tau. Ho hu no ces txais tsis tshua tau li lawm. Yus hu rau lawv ces lawv txais tau, ho yog lawv hu rau yus no ces txais tsis tau li. Ces wb tuaj nyob tau ib hlis, kuv tus hluas nraug ntawd mas yeej hu hu kuv kawg nkaus li tab sis txais tsis tau li. Ces thaum no nws kuj hu heev heev kawg tab sis txais tsis tau li thiab ces kuv tus txiv los kuj xav tias tej zaum tsis muaj xam nyas ces txais tsis tau xwb thiab, kuv yeej tsis muab nws nplov li na. Ces nws thiaj li hu tuaj rau nws tus muam uas nyob ze ze ntawm peb. Nws tuaj nug nws tus muam hais tias ua dua kuv dua twg lawm. Ces nws tus muam thiaj qhia rau nws hais tias kuv twb mus yuav txiv lawm, kuv twb tuaj mus yuav Suav lawm. Ces yog li ntawd nws paub ces nws mob mob siab kawg nkaus li. Ces nws hu rau kuv heev heev los txais tsis tau. Ces kuv sau ntawv rau nws hais tias txais tsis tau, tsis muaj xam nyas. Ces nws kaw lus los kaw npaum, sau ntawv los sau npaum los kuv saib tab sis kuv yeej tsis teb li lawm. Ces wb nyob tau ib hlis, wb tuaj ua tau wb daim ntawv sib yuav nyob rau Suav teb. Ces wb yuav rov qab, kuv thaum ntawd mas kuv tuaj daim ntawv ua si xwb. Ces wb tuaj nyob tau 20 tawm hnub, ces yuav luag ib hlis ntawd ces wb yuav tau rov qab mus Nplog teb. Ces thaum wb rov qab mus txog Nplog teb, ces no mam li rov qab muaj xam nyas. Ces nws hu tau rau kuv, ces nws quaj quaj kawg nkaus. Nws hais rau kuv hais tias cas kuv siab phem ua luaj, es nws ob tug poj niam uas nws nrauj ntawd nws twb tsis nco npaum li nco kuv. Es ua cas kuv yuav mus yuav txiv kuv yeej tsis qhia nws li. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, koj xav zoo zoo na, kuv taij koj kom wb sib yuav tau muaj ib xyoos ntau no lawm, koj twb tsis kam li. Es kuv twb hais rau koj hais tias kuv laus lawm, kuv tsis xav ua si lawm. Txoj kev hluas nkauj hluas nraug ces txaus ua txaus lawm. Kuv xav mus pib kuv lub neej, xav mus yug me tub me nyuam, xav mus khwv noj khwv haus. Es yus khwv es yus yuav yam twg los yog yus yuav rau hauv yus lub neej. Xav mus tsim vaj tsim tsev, tsim liaj ia teb chaws lawm. Kuv tsis xav nyob ua hluas nkauj li no lawm. Los koj hais tias koj tsis phob xwb, thaum twg los koj hais tias koj tsis phob xwb, ces kuv thiaj li ua ib siab mus yuav txiv lawm. Ces nws quaj quaj kawg nkaus li, nws hais tias cas kuv siab phem ua luaj. Ua yog nws quaj quaj kuv kuj hlub nws kawg nkaus li thiab. Tab sis txawm hlub npaum li cas los nws yog log lawm xwb. Kuv muaj kuv ib tug txiv lawm, ces kuv yeej hais tus lus nrho rau nws hais tias, koj mam mus nrhiav ib tug tshiab nawb. Tej zaum wb tsis yog ntawm niam txiv. Kuv hais koj kom koj yuav kuv los koj thiaj tsis kam. Es hnub no kuv twb tawm rooj plaws mus ua neeg lawm ces kuv yuav ua ib tug neeg txim txiaj. Es tej zaum koj tus npawb ces kuv yuav tsis nplov, koj tus fev ces kuv yuav tsis nplov na, tab sis tej zaum kuv yuav tsis nrog koj txuas ncauj txuas lus ntxiv lawm xwb. Ua phooj ua ywg rau saum huab cua no lawm xwb. Es yog koj xav pom kuv los koj tuaj saib kuv tus fev, kuv xav pom koj los kuv tuaj saib koj tus fev xwb. Es tsis txhob hu tuaj tham lawm. Ces nws kuj quaj quaj kawg nkaus li, nws hais tias yog kuv kam no ces nws yuav tuaj saib kuv ib muag ua zaum kawg. Tab sis kuv hais rau nws hais tias kuv tsis kam na, koj txhob tuaj, koj tuaj los kuv yeej tsis ntsib koj. Kuv txiav txim siab mus yuav txiv lawm, txawm kuv yuav mus yuav mab yuav suav, yuav hmoob yuav daus yuav pob thawj pob yib los kuv yuav ua ib tug neeg txim txiaj rau kuv tus txiv. Kuv yuav ua ib tug neeg ncaj ncees rau kuv tus txiv, es kuv yuav tsis tham hluas nraug, kuv yuav tsis ua dog ua dig, kuv yuav pib kuv lub neej tiag tiag mus. Ces yog li ntawd nws kuj quaj quaj kawg nkaus li. Ces nws tus muam kuj tuaj saib kuv thiab nws tus muam hais rau kuv hais tias, koj cia li mus yuav txiv lawm. Nws tus muam mas kuj yog los ua peb cov nyab thiab no na. Koj mus yuav txiv lawm mas dab laug hu tuaj, dab laug quaj quaj kawg nkaus li. Ces kuv thiaj hais tias kav liam nws quaj nws, yog nws xav hlub kuv tiag ces nws yeej yuav kuv ntxov lawm no ces nws tus muam ntawd kuj tias kav liam mas tej zaum yus tsis yog ntawd niam txiv no xwb thiab. Ces yog li ntawd wb tuaj mus nyob tau 20 tawm hnub tom Nplog, wb tuaj mus ua wb cov ntaub ntawv tom Nplog. Thaum wb mus ua wb cov ntaub ntawv tag ces wb thiaj li rov qab tuaj rau sab Suav teb no. Wb rov qab tuaj ces thaum no kuv ho txawj mus ua rau kuv lub xov tooj kom muaj xam nyas lawm. Ces wb tuaj zaum no ces kuv lub xov tooj kuj muaj xam nyas pom kab tib ib yam nyob tom Nplog thiab. Hu Facebook los tau, hu es los tau ib yam nkaus nyob tom Nplog lawm. Ces yog no nws kuj hu hu rau kuv kawg tab sis kuv yeej tsis txais nws li lawm. Kuv hais tias ua phooj ywg lawm xwb, ua phooj ywg hauv Facebook hauv huab cua lawm xwb, es txhob sib hu txhob sib nug moo lawm. Ces kuv tuaj tau ib xyoos, rau xyoo 2024 no, ces kuv twb muaj ib tug me nyuam lawm. Kuv tus me nyuam twb loj loj, twb dhia rhees lawm. Ces nws mam li hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias nws twb tham tau ib tug hluas nkauj lawm. Nws hu tuaj kuv tsis txais, ces nws kuj sau ntawv tuaj rau kuv hais tias nws twb tham tau ib tug hluas nkauj tshiab lawm, es nws ua tau ib siab es nws tsis nco kuv lawm. Nws kuj xa nws tus hluas nkauj thiab nkawd cov duab tuaj rau kuv saib, tab sis kuv kuj tsis teb nws. Kuv xav twb ywm hauv kuv lub siab hais tias kav liam, koj nyuam qhuav tham tau ib tug hluas nkauj xwb, tab sis kuv twb yuav tau ib tug txiv thiab kuv twb muaj ib tug me nyuam lawm. Ces xij peem koj tham koj, nyias ua lub neej raws li nyias txoj kev xav txoj kev ntshaw lawm. Tab sis kuv tsuas xav xwb, kuv yeej hais tsis tau rau nws, vim rau qhov hais tias kuv tsis xav hais rau ib tug neeg twg kom nws mob siab chim siab thiab tu siab. Txog rau niaj hnub tam sim no, nyob nyob nws kuj tseem sau ntawv tuaj nug kuv moo hais tias nyob li cas lawm thiab ua dab tsi lawm. Tab sis kuv kuj tsuas teb nws hais tias nyob li no noj li no xwb. Kuv yeej tsis muaj ib pluag siab xav hais tias kuv yuav nco nws li, es kuv yuav hu xov tooj mus nrog nws tham li. Vim rau qhov hais tias kuv xav hais tias txawm kuv yuav yuav txiv Hmoob txiv mab txiv Suav los tsuas yog kuv tus txiv hlub kuv ces kuv yuav ua ib tug txiv, ua ib tug niam tsev zoo, ua ib tug niam tsev siab ncaj, es kuv yuav rau siab khwv npaj kuv lub neej los yav tom ntej. Lwm hnub laus seb ua li luag tej laus hais, hnov dej nrov pom tau dej haus. Es kuv thiaj li txiav txim siab tuaj yuav kuv tus txiv lawm. Ces kuv tus txiv kuj tsis yog ib tug neeg muaj muaj nyiaj npaum li cas, kuj ho tsis yog ib tug neeg txom txom nyem npaum li cas thiab. Nws kuj ho tsis yog hais tias yuav phem phem npaum li cas, nws kuj hlub hlub yus thiab. Muab xav hais tias yog hais tias ua neeg nyob, peb ua neeg nyob ua niam txiv nyob hauv lub ntiaj teb no, tsis paub luag lwm leej lwm tus seb luag tej txiv hlub luag hlub li cas. Tab sis raws li ntawm kuv txoj kev xav thiab kuv txoj kev ntshaw ces yog kuv tau tus txiv hlub kuv li no xwb ces kuv yeej noj tau nyob tau lawm. Ces kuv kuj zoo siab kawg nkaus thiab qhov uas nws tsis kam yuav kuv es kuv thiaj li tuaj yuav kuv tus txiv no. Ces kuv kuj muaj ib tug me ab ntxim ntxim hlub kawg nkaus li lawm. Kuv kuj zoo siab kawg nkaus, thiab kuv tus txiv los kuj ho hlub hlub kuv thiab. Nws kuj tsis cem tsis ntaus yus los puas yog tsis hais lus phem rau yus. Nws kuj hlub yus xws li teb li chaw. Kuv muab xav hais tias txawm yuav Hmoob los ntshe tsuas hlub yus li no xwb, tej tug xyov puas tseem hlub yus li no. Txawm yuav mab yuav Suav tuaj yuav Suav li no lawm los tsuas yog yus tau tej tug hlub yus li no ces yeej zoo kawg nkaus li lawm. Peb ua neeg nyob tsis paub tom ntej, tsis paub tag kis, tsis paub lwm hnub, tab sis nag hmo thiab hnub no nws tseem hlub kuv ces zoo kawg nkaus li. Txawm yuav mus yuav mab yuav Suav yuav Hmoob los yeej tsis paub hais tias yus lub neej yuav puas thaum twg yuav piam thaum twg. Es txawm li cas los xij, tsuas yog nag hmo thiab hnub no nws tseem hlub yus xwb. Es tag kis nws ho tsis hlub lawm no los mam li nrhiav dua ib txoj kev, mam li xa dua ib lub tswv yim tshiab. Es hnub no nws tseem hlub yus ces yus kav tsij hlub hlub nws xwb. Es yog li ntawd kuv tus hluas nraug ntawm no mas nws kuj tseem niaj hnub xa nws thiab nws tus hluas nkauj nkawd cov duab tuaj rau kuv saib. Nws xav hais tias nws xa tuaj kuv saib kom kuv khib khib no, tab sis kuv kuj tsis khib thiab vim rau qhov hais tias kuv tus txiv nws kuj hlub hlub kuv thiab. Kuv tus txiv nws tsis yog ib tug neeg uas los los me tim pes tsawg na, nws yog ib tug neeg tha mab das xwb. Nws tsis txawj nrog yus thaij tej duab qab qab zib ntawd, nws tsis txawj hais tej lo lus zoo zoo rau yus, tab sis nws kuj tsis hais tej lo phem phem rau yus thiab, ces kav liam lam nyob li no. Es kuv thiaj li xav hais tias luag twb tsis yuav yus, es yus thiaj ua ib siab tuaj mus yuav yus tus txiv lawm, es luag tseem niaj hnub niaj hmo sau ntawv tuaj rau yus, es yus yeej tsis xav pom los luag yeej xa tuaj, yus xav pom los luag yeej xa tuaj. Ces kuv tsis pom qab xav hais tias yuav muab ua li cas li, vim rau qhov hais tias kuv kuj xav hais tias tsuas yog nws tsis ntsib teeb meem rau kuv thiab ces xij peem lam nyob ua phooj ywg rau saum huab saum cua, es kuv kuj tsis muab nws nplov thiab. Ces nws los kuj tsis tsim teeb meem rau kuv thiab, tab sis mas nws pheej xa xa nws thiab nws tus hluas nkauj nkawd cov duab tuaj kuv saib. Ces yog li ntawd kuv thiaj li lam muab piav rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog xwb. Es yog koj tau hnov lawm no los hais rau koj paub hais tias kuv ua lub neej kuj tsis zoo npaum li cas, kuj tsis phem npaum li cas, noj nyog nyob nyog lawm. Es yuav kom nco nco txog koj ces yeej tsis nco, tab sis yuav kom tsis nco txog koj li no los yeej nco thiab. Vim rau qhov hais tias wb sib tham tau ntev ntev lub caij lub nyoog ntau ntau lawm, ces yeej muaj muaj kev sib hlub sib nco lawm, ces yeej nco thiab, tab sis yuav kom nco nco txog qhov es tsis xav nrog kuv tus txiv nyob, tsis xav nrog kuv tus txiv noj ces tsis muaj. Es tej zaum ua neeg nyob ces tsuas kawg li no xwb. Txawm yog kuv yuav koj los yog tias kuv tham ib tug hluas nraug zoo zoo, Ces tej zaum yeej ua ntuj tshav ntuj nag huam ib yam nkaus li. Nyob nyob tej thaum yog hais tias ntuj yuav tshav yuav los nag, ces kuj ua rau kuv kuj nco nco txog tej thaum koj thiab kuv wb mus ua teb nce roob nce hav, tshav ntuj kub los nag thiab. Tab sis yog hais tias ntuj tsis tshav tsis los nag ces yam tej mob nws kuj tsis huam thiab, es kuv kuj tsis nco koj pes tsawg thiab. Es kuv kuj tsuas thov kom koj hlub hlub koj tus hluas nkauj ko mus kom ntev ntev xwb, es lwm hnub lwm tiam yog muaj tiag es wb mam li rov qab los mus sib hlub sib tham dua, wb mam li nqa daim ntaub daim ntawv ua txij ua nkawm, es wb mam li rov qab los mus ua txij ua nkawm nyob rau lwm tiam. Hais txog tiam no ces tej zaum xyov puas muaj lawm, yog txawm muaj los ntshe los laus tsis zoo dab tsi lawm. Es thaum kawg no ces kuv kuj tsuas hais los xaus li no xwb. Es ua tsaug ntau ntau txhua leej txhua tus uas nej tseem los mloog thiab los koom kuv nyob rau hnub no thiab. Es tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Txog ntawm no ces muab hais los xaus li no xwb. Es peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm txoj nawb.